Francis. Hari ini kita berada di padang rumput yang syahdu. Karena rumputnya udah nggak hijau lagi, udah mulai menguning musim kemarau. Hari ini kembali kita mau review car audio kesukaan raja-raja. Apa itu audio kesukaan raja-raja? Yaitu sebetulnya sound quality. Sound quality itu yang seperti apa ya? Kira-kira itu yang suaranya indah dan membahana gitulah kira-kira. Perangkatnya apa aja nanti kita bisa dilihat. Kita bisa langsung ke sana. Oh, tunggu dulu. Masih ada iklan dulu ini. Pendukung terpasangnya audio di mobil ini ada pesan dari ini. Ya. Ini ada Berkah Pancaran Mutiara. Ada Adiaksa Daya Sentosa. Ada Suka Surya Elektrik. Ini bermain di machinery, machining, fabrikasi, dan engineering. Kemudian Adiaksa bergerak di bidang importer mesin-mesin industri. Kemudian Suka Surya Elektrik adalah pemain solar panel dan equipment electrical. Bikin panel, pokoknya ahlinya setrum aja, begitulah ya kira-kira ya bro ya. Itu di kaosnya apa itu ini Pak? Ini cita-cita bro ke depan bro. Ini namanya Beta. Beta itu kendaraan motor trail dari Itali. Nanti kita bikinkan lah seperti apa motor trail itu. Itu kesukaan sultan-sultan ya, sultan salah, raja-raja. Ya, oke. Kita lihat yuk yang di depan. Kita mulai dari perangkatnya yang ada di belakang jok. Nah, ini ada prosesor Alpine PXA 800. Kemudian ada amplifier, power amplifier Subco, tipenya 4 channel aja. Ini 6 channel. Terus ini juga Subco. Nah, ini ada tipenya Z150.2 LE. Itu artinya titik 2 itu 2 channel. Ini Z150.6 berarti 6 channel LX. Seperti itu. Di belakang hanya ada ini aja. Dari head unit kita menggunakan Alpine D800. Kemudian ini controller prosesornya Alpine juga. Nah, kemudian kita tweeter menggunakan vokal beryllium. Mid-range kita menggunakan ScanSpeak yang 4 in. Mid bass kita menggunakan ScanSpeak yang 6,5 in. Nah, kalau mau dengarkan kayak apa sih audio kesukaan raja-raja, kita mainkan. Kali ini kita mainkan. Oke. I'm just the pieces of the man I used to be. Too many bitter tears are raining down on me. I'm far away from home, and I've been facing this alone for much too long. Oh, I feel like no one ever told the truth to me about growing up and what a struggling could be. In my tangled state of mind, I've been looking back to find. Ya, kira-kira seperti itu, semoga terwakili ya, meskipun lewat mikrofon. Oke, sampai ketemu lagi. Dadah.